Ajawui hi athang president na kahāng thāla, ili guest of honor kha sāmilu jina. Thāda masāpaimada kathāona chang, thāda sāhaoramo chang da leikasāna. Kha guest of honor chi kathāda sāhaora khala da, atam tarāda leikajina, chief guest rāwon kahaiwui ningkachot chi. Chiwui ningkachot chi kapila mapiva kajina i hāngda. Thāda, okathuili chief guest masāngaimeikap kaji lei. Thāda ili hānglu jisi je iwui opinion eina kahāngna. Pheisāwui vangla maningmana atam akhali kathā sālala. Thāda ithum hi akhali vālala, akhali unglala. Thāda chief guest kaji hiva aruihon Tangkhulwui thāda perspective eina hānglu ji sālala. Chief guest kaji hiva aruihon amanla makasak thā kajila. Thāda value la makhalei thā. Thāda pheisā pongaroklaga chiwui thāda, chiwui trend thāda onkahaina. Tangkhulli aruirui ramli chief guest sālala, o North wui, East wui, South wui, or any organization wui kasā hila chief guest kaji hi chiwui trend thāda onphuiser kahaina. Chieina chief guest kaji hiva masāngai kachangkhatmana iliva kasāva. Kathāda masākapaiwui vang eina, ajawui hi chief guest sāda khaleina, hunnakha thāda atam khuingaiya, matailāk eina khiwui vang eina metro city li ithum hithāda okthuida leilaga Luira hi mayonli khala chang da khareli inala ikhalada observe sāya. Ithum hili lui khavāla maningma, ithum hili yamkui khavāla maningma, ithum ngatei ngateida thingphang, thāda ot kasāla maningma. Kha khiwui vang eina ithum hi Luira mayonda khalei khala chang metro city li, or any city life li khiwui vang eina ithum Luira hi mayonda lei khala chang da machuk chieina, thāda iramshongli achālaga athei shiraiwui ngachaili mathāmeikap kaji amachi hi phākhuilaga, mathāmeikap kaji arui hili haida khalei hi, chang, khamai theilala mathāmeikap kaji hi khuirāhaida khaleina. Huilala hui, haklala hakmeikap kaji chang. O ngatei ngateida hili ot yuihai, rāhaida khalei hi mathāmeikap kaji khuirālaga, zingkumma, ajakumma, mathāmeikap kaji athā chi yaosanglaga chungmeithuida, mathālāk eina heiun unglāk eina hatkhuingaida, achālaga awo ayina, thāda, kamyaoli phuphayālaga, aruihon ithumna Varivarali khorumlaga, Varivarali masotmilaga, seihā kasā eina, ajakumva heiung ungngasakmilu, ajakumva chungmeikharda hatkhuingasakmilu, athei shirai, o ngatei ngateida yamkui lui ot sālala chungmeikharda heiung ungngasakmilu da, khamayonna Luira hi ngasai. City life li hānglu jiakha, city liva ithum hi amei lui thāda mavāsālapai. Chang, yamkui mavāsālapai. Kathā sālala, chithākhamei eina ithum hili lairik katamnao kha leida leida. Mumbai lila lairik katamnao kachungkha, naoshinao kachungkha shokrāda lei. Arui MA tamda khaleila zangda lei, PhD sāda khaleila leida lei aruila. High school li katamla kachungkha leihaira, family hi yangla, family kachungkha leida lei. Ara zingkum haokaphok eina, inao hi, o inao ngalāva, inao mayara hi. Chang, o maningakha, iwui, na as a student, yang, na lairik katamnao sāda, i hi lairik tammaki kaji hili zingkum, ajakum i lairik tammakida khalei hili, kha lumashanmida Proho nana athei khamatheiya zingkum ngasāngasakmilu da ithum Varivarali seihā sālaga zingkum haophoka. Ithum lairik tamlala chithāda haophoka. Chang, chithākhamei eina ithum hili entrepreneurs kachungkha leida lei. Yang, nawui business set up sālaga kachungkha, Tangkhulnao hili ot sātheilāk eina khalatta dukan sālaga, thāda spa sholaga, ngatei ngateida thāda business run sālaga chang, ichichā khalatta ngarinlaga okthuida khalei mi kachungkha zangda lei. Songailāka. Da hi nala ara, ithumna lui vākasang thāda, yamgui vākasang thāda ramli, ara ithum hila, metro city lila, nawui business haokaphok hili, kha mathālāk eina iwui business hi Varivarana somilu da ithum haophokmilāka yang. Chiwui haokaphokwui amahā sāda ithum hi aja Luira Phanit mayonda khaleina. Chieina ina matailāk eina ajava katamnaobingli, chieina entrepreneurs bingli, teomeikha, iwui own, iwui opinion teomeikha share sāngai. Hunnakha marei nathumna kha ningsanglāk eina nganāmilu. Matailāk eina, ithum hi katamnaobing, matailāk eina ithum Mumbai li pammei, Delhi li pammei, metro city khamathāthāli, Hyderabad li, yang, ngatei ngateida city Bangalore kathāli ithum college khamathā, I mean, school khamathāli tammei, yang, institute khamathāli tammei. Mina yanglaga expensive sāmeikap kaji school chili a tamda lei, college li a tamda lei, university li a tamda lei da, marakhali ithum hi chikathāwui mindset eina langsolaga, chang, chikathāwui langkaso eina lairik tamkapam akha ngavāda ithumli. Ithum hi chānsāda ramshong eina, Ukhrul shong eina la hānglu jiakha school hi mathākhamei zakshikhamei ngavākapai. Government school, matailāk eina government school hiva, ara infrastructure eina haophoklaga, ojā makhaleiwui eina haophoklaga, facilities makakapaiwui vang eina government school li matamngai jila khipāshikha. Chang? Kha ithumwui kharing kharak hina masāpaimada, yang, lanwui khavāt china masāpaimada, thāda masāpaimada tamkahai ngavāya. Chieina ina hāngkhangai pava metro li pamhaoda, iva school khamathāli tammei. Yang, inaongalāva hi lairik themlāka, inaomayara hi lairik themlāka da malangsopaimara da ithum hi. Metro city li tamhaida ithum hi success sāphalungra kaji maleimakho. Mumbai li lairik tamhaida, Delhi li lairik tamhaida, iwui nao hiva, chang, iwui naomayara, iwui naongalāva hiva themphalungra kaji hi nawui iwui tungli malei, guarantee malei. Marakhali ina hāngngai naoshinaobingli. Lairik themlāka da mina ngachānlaga ithumwui Tangkhulwui society wui perspective eina ina hāngne. Oh, ashinaova lairik themlāka ji, chipa chi lairik sāpaina ji, ava thāda class lila first khui ji, yang, ava second rank khui ji, ava amna top tai ji, kaji group akha ngavāko. Chieina khangatei group pa china, ai, ava lairikla mathemmana ji. Chang, ava lairikla maningsangmana ji. Ava third div eina pass sāi ji, second div eina pass sāi ji, thāda simple pass eina pass sāi ji. Khani category ngavāda lei ho. Ina hāngkhangai pava, kathemva, ava lairik themlāka kajibing chi discourage kasā maningmana, ngashārki kajina. Naoshinaobing, matailāk eina ishinao, ava thāda lairik themlāk eina zatda lei da, ava avāna langsolāk eina pamda leiakha, ngashārki kajina. Ina hi khiwui vang eina ngashārki kajina da hānghao khala jiakha, lairik themlāk kahaibing hi marakhali ngarolāk kajila vai. A hi top eina thāda 100 eina 100 hi a hi chiwui, chi makashungranglakha eina da a satisfied masāchingki kajina wo a hi. Nathumwui naoli kachikathā ava avāna chithāda experience sākahai malei do. Leida leira, masoilākmana. Naopa chiwui thāda lairik sākapai, lairik kathem kaji hi chikathā ngavai. Top, thāda 100 li 100 khuiphungra iva. Phālāk haira, discourage masālākmana. Lairik kathem chi zakshi kaji maninglākmako ina hāngda khalei hi. I chi hāngda khalei maningmana. Kha ina hāngda khaleiva, na chithāda exceptional eina na pass sāchingda lei, na top rank li ungda lei, na first class ungda lei, phālāk haira, good. Chang? Na arama nawui schooling, nawui college life, nawui master, yang nawui educational system hina, nawui education hina kuphaira chieina, na ayarli mi khangateili na competitive sāhaora kajina. Na, nawui 100% nana class li perform sākahai chi, na masārarakha, na ngahapthinghaihaoda. Na discourage sānaoda. I discourage sānao jida. Ina i first khuihailaga, i top khuilaga, ina class li ina mathālāk eina perform sāchinglaga, i khiwui vang eina i pass masārarthuda da. Competitive exam akhali vāzanglaga na fail sāhaosi jiva. Na discourage sānao. Hi ngashelāki kajina. Chieina, lairik themlāk eina kazatbing hi ngasherlu kaji pava. Lairik nali Varivarana lumashanmida nali thāda inborn quality thāda, nali thāda kathem hi thāda mihaida khalei hi, Varivarali ningshilaga, chiwui kathem chili, nana hotna, honda nawui, thāda hotkhanā hi sanglaga, hotkhanā chi chungmeida leilaga, chang, dedication sāmeikharda, nawui, nana kathem chili mathāmeikharda, na perform sāvāsi jiva, na hi success sāki jina. Kachikathāva, lairik mathemlaga, first class la mashokrarlaga, third division eina pass sālaga, mirinli success sāi kaji mi kachungkha leida leida. Tangkhulli tarākha lei. Khangatei society li i matheilākthura. School zatkashili, chang, college zatkashili, university zatkashili tamlaga, ava success sālāk haira kaji mi kachungkha zangda lei. Ithumwuilila kachungkha zangda leira ili. Tangkhullila kachungkha leida lei. Matric li third division eina pass sālaga, chang, class 12 li third division eina pass sālaga, mirinli success sākahai kachungkha leida leira. Khiwui vang do? Ava hotna kajila. Ava dedicate sālāk kajila. Hard working sālāk kajila. Never give up. Chikathā chili Varivaranala leishi kajila. Varivaranala chikathā chili ngachonmingai kajila. Na school khamathāli kakā chi zakshiya kaji maninglākmana. Na college khamathāli katam chi zakshiya kaji maninglākmana. University khamathāli, one of the best university li katam chi, chi zakshiya kaji maningmana. Effort sārarda leiakha, ava avāna effort sārarda leiakhava tamlu. Kha china priority maningmana kajina ina hāngda khalei pava. Chang, nali Varivarana thāda themngasakda khalei chi phālāk hairala. Kha nawui kathem chili, nana iva themmeida ngamthung eina, themreklāk eina, iva college khamathāli tammei, iva university khamathāli tammeida, chiwui ego khuilaga, chang, lairik tamzatda leiakha, na mirinli success masāmara. Na mirinli na regret sāra. Ina experience sākahai kachungkha lei ithum ngasotnaolila. Amingla makhuingaimana. Chang? Lairik tamlala, class, BA kaphok chieina, nava, for example, nava thāda mina mashākapaiya subject honours akha khuilu kajila. Mi kathembingva mathematics, for example, chang? Chemistry, physics, one of the toughest subject, I should say. Chang, mi kachungkhawui vang. Mi kachungkhawui vang kajina. Nava chiwui ego eina zatthuikahai kachungkha lei ko, ithum society hi mashar ko. Nana chemistry li, physics li, mathematics li, o ngatei ngateida, thāda social science lila hānglu jiakha, thāda economics chang, accounting ngatei ngateida. I chi tamda leida, langshok khavai lam maleimana. Nana khikha makhaninga thāda subject mina makathei, matheikapaiya. For example, ithumwui language hi arui eina tangda, script hi masangranga Tangkhul ya. Tangkhul tamlaga, particularly BA honours khuilaga chang, Tangkhul tamlala, khi sāhao kathāhao. Tangkhul tamlaga, chang, aramva, assistant, I mean, college li assistant professor nao kathā, university li assistant professor nao kathā, chang, o ngatei ngateida language expert akhali, na ot akha samphangsi jiva. Si, ngarai sai. Chang? Subject chili mayangsanghaimana katamnaobingli. Nawui marks chi 100% chi zakshiya kaji maningmana, kha 100% chi equip lungra kaji chila target masāngasakngaimana. Chang? Kathem athishurda, kathem chipa china thāda perform sāranu. Makathem athishurda, makathempanala effort sālaga thāda perform sāranu, yang. Na mathemthura da na mirinli success masāphalungra kajila maleimana kho. Na college khamathāli tamhaowa, university khamathāli tamhaowa da na success sāphalungra kajila maleimana kho. Kha na hi hard working sāda leiliga, na hi consistent sālāk eina na perform sāliga masāli kajipa chi, chi khamataina. Chi khamataina. Chipa chi yangphungra. Chieina katamnaobingli ina hāngkhangai chi matailāk eina, ava avālila hi hāngkhangaina. Ishinaova lairik themlāka da malāngso phāphāpaimara kho. Themlāk eina zatda leiakha chipa chi khangasharmeida yanglu, chingaiva. Chipa chili sakmeida yangsāngai. Kajipava ana satisfied masāranglaga eina tangda, a hi frustration kachungkha leipai kho. Depression la kachungkha leipai. Hikathā hi ngavākapai. Kakhane sāda, hunakha minute 10 shikha. Entrepreneurs hi ithumwui khararchan kachungkha lei. Thāda mirinli entrepreneur sālaga okathuili, chang, okathuili khararchan kachungkha lei. Ina chiwui ngachai chili, shākhawui ngachai chili, ina mi akha khaniwui point out sāngai. Matailāk eina ithumna thang kachida sangda khalei Adidas wui brand hi. Yang, Adidas wui brand pa hi. Mi khipā naoshinao khararnaola theiserda lam maningla. Adidas khipāna makatheilei do. Adidas wui brand wui founder pa hi. A hi Colonel Sanders hoi ji. Germany wui eina jang. A nganuilaga ashāvāwui laundry li, awui brother ani hi ashāvāwui laundry li pheihop kakhop chi sāsai. Laundry li, phaninglu, laundry li pheihop khop kasā chi ara okathui katongana Adidas brand hi sangserda leidei. One of the best, yeah? One of the best brand in the world. Awui khararchan hi thāda shimeida kila sāpaimei khavai. Chungnada elaborate masākhavai. 1936 li Olympic Games hi Germany li host sāi da hāng. Ya, Germany li 1936 li host sālaga, awui pheihop kakhop chi ningsangnaida pheihop chi thāda brand hi athletes bingna kathāda, for example, athlete akha eina athletes akhana pheihop hi ngatei ngateida kathāda design semlaga, kathāda utilize sāpaira khala chang kaji chi tarākha hotnalaga a hi, awui pheihop hi 1936 Germany li Olympic Games chili mi kharā katonga chili, chang, mi kharā katonga chili expose sākhavai. Chang, chili ngayaokhavai. A hi kachungkha hotnalaga mi USA wui eina athletes akha Jesse Owens hoi ji. Ali misangi ji pheihop chi. Ali misang kaji eina ana gold medal mati khui ji. Athletes pa china gold medal mati khui chieina, ana sangda khalei brand pheihop chi mi kachungkhana order rāphok haowa da. Order rāphoklaga, awui brand chi thāda ngayao maman, ngayao mamanlaga, okathui katongana, okathui kachungkhana thāda ngayaophi haowa da hānga. Ina thāda rāmaman, rāmaman chieina World War Second hi rāshoklaga kachungkha struggle sāi da hānga. Chang, 1936 kathāli thāda haophok chamlaga 1940 yang thāda World War Second hi rāshok chieina kachungkha awui mirinli struggle sāi da hānga. Kha, he never gave up. Chang, a machiholākmana da hānga. Kakhaneli, Maningngailāk kahai ithumna. Ithumwui ningliva, thāda maningngai jilakha awui vang success sālāk kajila. Actor and comedian Rowan Atkinson. Khararchan shāhaila kachungkha zangda leira. Ithumna Mr. Bean, Mr. Bean kajipa chi. Khayangliva funny sālāk kajila. Chang? Kha athumwui mirinli, a khalattawui mirinli success sākahai story kachungkha leida leilei. Nathumla ungpāyangsāngai. A hi nganuilaga, awui azak chi miwui azakla mathā, awui tui matuila, awui tui khamatui chi mi khangateiwui tui matui eina ngateihaida, minala ali class lila, chang, school days lila, ali manushi nganaowa da hāng. Nava aliens thāi da, chang. Thāda miwui eina nava ngateiya da. Ali thāda manushi nganaowa da hāng. Awui mirinli ana actor sālaga, chang, a khalattawui show sā, thāda, a khalattawui movie kaplaga, chang, awui mirinli success sāra kaji hiva. Miwui vang thāda maphaningvārarmana da. Even our own teacher, awui a khalattawui school atamli, college atamli, chang, awui teacher bing chinala, awuili chikathā quality akhala maleimana da. Kha ojā china thāda hānghaowa da, chang, o mibingna hānghaowa da, a khalatta success masāpaimana kajila maleimana. Awui nganuilaga ana struggle kasā hi kathākhala jiakha awui azak hi mizak mathāmana. Mina manushi nganao kapaiya mina da hāngda. Chang? Awui tui matui hi, thāda, speaking disorder. A hi disorder na da hānga. Tui khamatuili miwui thāda mamatui kapaina da. Mina manushi nganaolaga, mina fool sānganaolaga, ringkakāna, rarkakāna da hānga. Chieina arui, kakhane sāda J.K. Rowling. Hina author na. Harry Potter wui author pa chi. Nathum Harry Potter hi pāhai mi zangda leilapai, masoilākla phaolāk kahai, ya? Lairik akha dala. A hi zingkum 25 kashung chieina ashāva thihaowa da hānga. Ithumwui mirinli ava eina avāwui aman kasak hi. Ya, na zingkum 25 kashung kahaiwui thili nashāva thihaosi kajiva, nashāvā thihaosi kajiva, nawui mirin chi kathāra do. A hi Harry Potter hi kapi mamānda leilaga ashāva thihaowa da hāngda. Awui ning sākazā kapai maningmana da hāng. Ning sāsālāka da hāngda. Harry Potter chi kapi mamānda leilaga, chang, ashāva thihaowa da hāng. Ashāva thikahaiwui thili, a hi apam ngateida vāhailaga, a hi futhuihaowa, vāshak zāhaowa da hānga. Kha awui vāshak kazā chila success masāmana da. Chieina awui mirinli struggle kachungkha sāi. Awui Harry Potter hi publish sākhavai kachung, publisher kachungkhali yaoshoka da hāngda. A hi even laptop eina tangda afford masārarmana da hānga. A laptop lokhavai pheisāla maleimana da hānga. Awui kacham chi. Chang? Awui thāda technical shichinkhavai kachungkha, thāda type sākhavaila hi chiwui katonga afford masārarmana da. Publisher kachungkhali, ana awui Harry Potter hi publish sākhavai hotnalaga lastly, chang, mi publisher akhana mayāmida publish sākhangasak chieina most successful, ya, author akha sāhaowa. Awui Harry Potter hi 600 to 700 million copies yoshoka da hāngda. 600, around 600 to 700 copies, ya. Maphaimada. Harry Potter chi chiyākha yoshok chi okathuili. Da, ana struggle sāda khalei hi, awui situation hi even suicide sāhaora kajiwui situation la rāi jida. Awui mirinli, awui struggle kasā chi mirinli struggle kasā. Kapai maningla struggle sāi da hānga. Chang? Ana chaka mathāda kapikahai chi publishers eina tangda makhuingaila, publish masāmingaila leida khalei phaningla, kapaila. Ithumwui society li si jiva, ai, ava mathemphalung jina, jihaora de. Chang? Arui Mister Pinlong hi, ithumwui society li sāsi jiva, ai, chibing china khi sārala mi akachang maninglaga jihaora de. Ithum judgment mind sāna jila. Ithumwui society chi chang. Akha thāda vātailei jina, ai, ava chithāphalunga, ashiva chithāphalunga kaji, chi kajiwui mindset hi rātai, rātai kaji. Chithāda masāngasakngaimana chang. Ithumna sāchingkahai KFC. Ithumna YouTube lila kachungkha yangkhui chang. Kathāda sāpai kha athumwui history thā chi mathālāk eina pāngasakngai. Ina kachungkha thāda phāyangngai chang. KFC hi, arui, awui founder pa hi, Colonel Sanders hi, zingkum 6 kākahaiwui thili, ashāvā thihaowa da hāngde. When he was 6 years, ya, ashāvā thihaowa da hānga. Chiwui condition eina, nawui nao zingkum 6 leida leilaga na i thihaosi jiva nao chi khi condition eina ringra. Maphaningvārarmade. Chieina a hi masāpaimada, ashāva hi ot vāthuihaida, a hi zatham hanam masāpaimada, awui siblings bingli masāpaimada, zatham hanam hi, he started cooking da hāngde. Nathumla thāda phāyang chang. A hi zingkum 6 kākahaina zatham hanam hi hāngphokhaowa da hāng. Zingkum 7 chishat kakā hiva a hāngtheira sai da hāng. Chiwui vang eina, awui mirinli, ashāvā hi zingkum 6li thihaida, ana mirinli struggle sāi. Ashāvanala, fatuiluilaga, awui father-in-law pa hila mi mamathāmada, naoshinaolila maleishi theimada, kachungkha mirinli struggle sāida, kapā samphanga, lairikli kapā samphanga jida. Ana struggle sākahai hi kapai maningmana da hāngde. Ana awui KFC hi, thāda restaurant bingli promote sākhavai, awui ingredients chi sanglaga promote sākhavai, kachungkhali thāda reach out sālala, reject sāi da hāng. Reject after rejection, reject. Kachungkha chila reject sāi da hānga. Athang ina kahāng, Rowan Atkinson long hila chiva pama. Rejection, society li reject sālaga. Chang, even J.K. Rowling, awui publishers wui vang, awui Harry Potter, kala ngatei ngateida, awui publish sākhavai kachungkha reject sāhaowa da hāngde. Kha reject china athumwui mirinli, athum khalatta thikhavai mang sāla, athum ngakarthuiluilaga, athum khalatta ringkhavai yang. Patient leilāk eina, hard work sālaga, dedication sālaga chang, never give up. Ithum hi mirinli success sāphungki jiakha point mati hi darkar sai. Yang, point mati lairik tamlala, or entrepreneur akha sālala, patient sālāk eina nana sāda khalei hi, sāngailāk eina, ningtonglāk eina kasā chi darkar sai, hard work kasā hi darkar sāko. Chang, dedicate sālāk kahai hi darkar sāko. Kala never give up. Chang, thangkha akha sāhailaga a hi masāngaimana da khangatei akha sāthuikahai pa chi, chi masāngasakngaimana kaji chi. Hāngkhangaina, atam kasāngkha khuihaira kha, nathumna ningsanglāk eina nganākhami vang ningshilāk haira.